Salom, salam sehat man kam kerina kekelengen ni Tuhan. Meriah ukurta i bas paksa enda seh ka Kata Dibata ku tengah-tengah jabuta, erkelangken bahan perpulungen jabu-jabu. Sope kita ngaloken Kata Dibata e, mari sipindo lebe gegeh idur Dibata nari, segela ngasup kita ngaloken Kata Dibata, janah enda jadi nakan pertendin man banta kerina. Sipegulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda ialoken kami kerna KataNdu i tengah-tengah perpulungen jabu-jabu kami. E maka ngerana dage Kam Tuhan arah Pustaka Si Badia, pesanNdu si isehkenNdu man kami pe, Kam si petangkasa arah kemahenNdu si nehken kata, rikutken ras kerina perpulungen Tuhan si ngikuti PJJ enda. Tuhan, Kam si masu-masu pusuh ras peratenna, teralokenna Kata Dibata, jadi pergegeh nandangi ia, ras sangapna ia nggeluh i bas kiniersadan i tengah-tengah kegeluhen doni enda. I bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi palas i bas kita ngaloken Kata Dibata i tengah-tengah jabuta arah perpulungen jabu-jabu, bagi si enggo iaturken gerejata GBKP arah 1 Korinti 1, 1 Korinti 1 ayat 10 seh 17. Perpecahen i tengah-tengah perpulungen. O senina-senina, kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Ersadalah katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu janah ersadalah sura-surandu, sebab piga-piga kalak i bas jabu Kloe nari ngatakenca man bangku maka i tengah-tengahndu lit turah perjengilen. Maksudku e me, maka sekalak-sekalak kam enggo erpihak-pihak, lit ngatakenca, "Aku arah Paulus," lit ka si ngatakenca, "Aku arah Apolos," deba nina, "Aku arah Petrus," janah lit pe si ngatakenca, "Aku arah Kristus." Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken? Kukataken bujur man Dibata, sebab sekalak pe kam la aku mperidikenca seakatan Krispus ras Gayus. Dage sekalak pe kam la banci ngatakenca maka kam nai iperidiken gelah jadi ajar-ajarku. Lupa aku! I Stepanus ras isi jabuna pe nai aku nge kepe mperidikenca. Tapi lain si e la lit kuinget kalak si deban si kuperidiken. Aku isuruh Kristus labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah. Janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang. Seh jenda pengogen Kata Dibata, janah si jadi tema man banta kerina, tetap ersada i bas Kristus. Tetap ersada i bas Kristus. Kekelengen ni Tuhan, adi siukuri, biasana adi siidah realita si tep-tep wari, siidah nge adi kalak ia merhat engkawil dahndu meriah kang ia pulung ras temanna si hobi engkawil. Adi kin ia terbiasa ka kin perkede kopi, ertina minum kopi, cakap-cakap bas kede kopi, janahna minum teh, uga pe meriah kang akapna ras si bagenda rupana. Labo ka banci paksaken kalak si la engkawil, ipaksaken ka kalak guna ikut engkawil. La ka banci ipaksaken kalak si usur minum kopi, kede kopi, Ipaksaken ka ndahiken si deban gelah tutus i je, la banci. Tapi pasti ada hobi yang sama, maka berkumpullah mereka dalam komunitas yang sama. Sebenarnya, kalau kita timbang-timbang, itu hal yang sangat lumrah terjadi. Wajar kal terjadi, kekelengen ni Tuhan kerina. Tapi persoalenna, i bas pengogenta enda siidah terjadi i bas perpulungen Kristus. Janah jangan-jangan e pe terjadi i bas perpulungen si genduari enda. Oke, kalau itu terjadi, apa kira-kira dampaknya? Paulus ngidah bagenda i bas pengogenta. Nterem kalak mungkin sor ia man Petrus. Engkai? Sebab Petrus enda kalak si energik, janah Petrus termasuk salah sada ajar-ajar Yesus si banci erbahan tanda sengget ntah pe mujisat man kalak sakit. E maka uga pe nterem kalak si berbeban berat, si sakit, ntah pe kalak si energik, e maka ia mempopulerkan Petrus. Maka banci kataken ia sangat tertarik ras Petrus, janah enggo terpetrus-petrus, bage me kira-kira dalam tanda kutip. E maka lit ka kelompok Apolos si idah Paulus. Kelompok Apolos biasana erkiteken Apolos enda sekalak pengkhotbah si luar biasa, janah berdasarkan latar belakangna pe, perkembangan filsafat idatkenna, sebab diduga Apolos pe termasuk salah sada murid arah sekalak filsuf Plato. E maka isi khotbahna termasuk isi-isi yang logis. Kalak si berpikir logis, si kin memang ia terbiasa ras kata-kata motivasi, wah, ia sangat mengidolakan Apolos. Maka enggo terapolos-apolos bage me kira-kira. E maka lit ka kelompok si ngidah Paulus. Paulus si latar belakang suku Yahudi, berkembang arah pemikiran-pemikiran Yahudi, terbiasa arah pengajaran-pengajaran, sebab i bas tradisi keyahudian, anak-anak mulai enggo ibimbing arah Kata Dibata, erlajar kerna Taurat. E maka terbiasa kal kalak enda ku bas pengajaren-pengajaren. Janah ia termasuk kalak, Paulus termasuk kalak si tenang, termasuk kalak si la gegabah i bas mengambil keputusan. E maka kalak si bage rupana pe, kalak si tenang, si merhat ka ia mungkin pengajaren-pengajaren, berarti kalangan-kalangan Yahudi, e maka enggo ter-Paulus-Paulus me kerina. Enda me si idah Paulus i bas perpulungen Korinti, tambah si e lit ka ia ngatakenca, "Aku kelompok Kristus saja. Kristus si enggo ncidahken kemulian, Tuhan Yesus si enggo ncidahken keleng ate." Oke, banyak terjadi pengelompokan-pengelompokan berdasarkan selera. Paulus ngidahsa kekelengen ni Tuhan enda sesuatu yang wajar, sangat manusiawi. Tetapi kai si tentang Paulus i bas si e kerina, ula min terjadi pengkotak-kotakan seh maka kelompok enda, kelompok A lebih jago asa kelompok B. Kelompok B pe menganggap kelompok B si mantap nasangken kelompok A. Kelompok B, kelompok C pe ngidah bage ka, lebih mantap ka bagenda. Enggo terjadi perpecahan enda kekelengen ni Tuhan kerina. Enggo teraku-akun kerina. Kami lebih hebat daripada yang lain. Enda si tentang Paulus, makana ikatakenna, "I bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ersadalah katandu kerina." Em si itekanken Paulus bahwa bukan perbedaan itu yang mengkotak-kotakkan kita, tetapi biarlah perbedaan itu justru memperkaya, menambah suasana yang begitu erat di dalam kekristenan. E maka katakenna ersadalah katandu kerina. Ya, apai pe idolahndu, monggo, silahkan kam mengidolakan, tetapi ingat, ula erkiteken si e bene Tuhan Yesus ndai. Em si ipesanken Paulus. Maka labo kerna si e, labo erkiteken idolandu ras si deban, labo si e. Isingetken Paulus kang pe, aku mperidiken kam labo i bas gelar Paulus, labo i bas gelar ise pe, tapi i bas gelar Tuhan Yesus. E itekanken Paulus. Janah iidahna pe adi lit kalak si erbelat-belat ia terkotak-kotak, la sama kematen Tuhan Yesus, sebab kematen Tuhan Yesus guna nelamatken manusia i bas dosa nari. Labo ipilihi Tuhan Yesus gelah kalak Yahudi si selamat, gelah pengikut Paulus, pengikut Apolos, pengikut Petrus si selamat, lang. Tetapi kematian Tuhan Yesus berlaku bagi setiap anak-anaknya, umat manusia yang meletakkan iman percaya di dalam Tuhan Yesus. Keselamatan si ibereken Tuhan Yesus i kayu persilang mereken kemalemen ate man doni enda. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Mungkin enda pe terjadi ntah i jabuta, ntah i ingan pendahin, ntah pe jangan-jangan i gereja pe terjadi. Institut si ngataken keleng ate terjadi. Oke, adi i rumah mekatep terjadi pembeda-bedaan antara anak sintua, anak sintengah ras anak singuda. Adi seri ergana anak e, seri ka min penatep keleng ate e man anak. Seri ka min ncibalken keleng ate man anak-anak e. Seri ka min anak e buah bara min kerina tatap kerna si e. Sebab Dibata labo katakenna, enda anak sintua, enda jago enda, kelengi, enda anak si tengah harus bagenda bandu, lang. Tapi ibereken Dibata anak i tengah jabu gelah ikelengi. Gelah seri pengidah. Oke, si peduaken ngerana kita i bas ingan pendahin. Ingan pendahinta mungkin nterem kalak si membeda-bedakan, mencoba mengkotak-kotakan i bas masalah kiniteken. Tapi percayalah kam, selagi kam bekerja dengan prinsip bahwa kam bekerja dengan model Tuhan Yesus, nggit mengganggang, setia, sabar, terteki i bas pendahin, Tuhan si masu-masu pendahinndu kerina. Aminna pe lit pengkotak-kotaken secara kiniteken, tapi labo enda banci erbahanca kam ugur-ugur, adi cara erdahin kam konsisten. Setia, terteki, taat, patuh i bas pendahin e. Sebab Tuhan si jadi patron i bas kam. Adi i bas gereja, wah, adi i bas gereja lit pengkotak-kotaken, situhuna bahaya enda. Enggo man pekenan, e lanai bo gereja gelarna, tapi kai nge gelarna si ban adi sempat gereja bage. Tetapi banci saja e terjadi. Mungkin erkiteken perbedaan prinsip, perbedaan cara ndalanken, ntah e PJJ, ntah e kategorial antara pengurus kategorial, pengurus PJJ, antara ketua, sekretaris, bendahara, mempunyai latar belakang yang berbeda dalam pekerjaan kehidupan sehari-hari sehingga menjalankan secara organisasi juga berbeda. Mungkin e menjadi salah sada faktor yang bisa mengguncang kita di dalam persadan kiniteken. Ate kami ngataken man banta, ingat, perbedaan itu untuk memperkaya, memperkuat kita, jangan pernah itu menjadi sesuatu yang memecahkan. Tetapi perbedaan itu biarlah memberikan rasa, rasa nyaman, rasa yang membuat kita begitu berharga, rasa yang mengingatkan kita itu bahwa betul-betul kaya akan banyak pengalaman. Adi bagelah min penggejapenta, maka tuhu-tuhu lit i bas Kristus me persadan e. Labo banci ipaksaken model A ku model B, bage pe model B ipaksaken man model si C. Ah, la banci. Tapi ingat, setiap orang punya kebiasaan, punya latar belakang yang berbeda. Sebab Tuhanta enggo ngaturken kerna si enda alu mehuli kerina kekelengen ni Tuhan. Maka, lihatlah perbedaan sebagai satu kekayaan. Labo banci adi guru KAKR kin ndai ia, babana sorna i bas ndalanken KKR enda labo banci. Tapi ibabana si e labo jadi perpecahen, tapi jadi salah sada kebayaken, itulah sesuatu yang besar. Perbedaan itu salib si harus ibaba kita. Ibaba kita guna reh majuna, reh semangatna kita i bas mbarken Berita Si Meriah. E maka lanai bo tercurna gelar Dibata i bas pendahin gereja, ulanai kari gereja erbelah-belah, ula terkotak-kotak. Adi lit si bage, tadingken langsung. Adi lit umpamana si ate kin mengkotak-kotakken i bas gereja, totoken ia ngulihi ku dalan Tuhan. Segelah ula terjadi pengkotak-kotaken e, sebab Tuhan menciptakan perbedaan gelah reh bayakna, reh melalana pengalamenta jadi kesangapen man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, perbedaan adalah cara Tuhan guna ngkelengi kami. Sebab melala kal pengalaman, melala kal idah kami pengalaman i je. Maka Tuhan, erdahin Kam arah geluh kami, ajari kami tidak menolak perbedaan, ngaloken perbedaan jadi salah sada dalan kami guna mpekena kegeluhen kami. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat.